Mandibulise kuni bafundi, ndibulise egameni elihlele Inkosi yami Yesu Kristu, ndibulele lithuba xa sizawungena kwisifundo sesithandathu esilandelayo. Masithandaze bangcwele. Baba, siyabonga egameni lenkosi Yesu, Thixo wethu oyingcwele, sinikeza udumo nembeko kuwe, siyakuhlonipha ukuba unguThixo wethu, akekho njengawe. Xa singena Nkosi yami kwesi sifundo, singena ba usithembe wena, singena Nkosi sisazi ukuthi uzosilidisha, uzosikhokela ngoba unguThixo othe yaye umoya ingcwele iyawunikhokelela kuyo yonke imfundiso nakuyo yonke intando. Siyabulela ke bawo ngegama lenkosi Yesu. Thank you Jesus. Amen. Bafundi ke singena kwisifundo sesithandathu njengoba besenditshilo, isifundo esinento enkulu uThixo afuna siyazi njengabantwana bakhe. Izwi lakhe lisifundisa ukuthi ukuze thina sibe nakho ukuba ngabantwana bakaThixo, uThixo waye wathuma unyana wakhe uYesu Kristu. iBhayibhile lithi wanikela ngonyana wakhe okumphela kwamzeleyo. Ndiyathanda ukutsho namhlanje ukuthi sizawugxina kule ndawo yomnikelo okanye sizawufundisa ngomnikelo. Xa sizawufundisa ngomnikelo ke ndiyathanda ukuthi wonke umfundi abe nomthandazo enhlizweni yakhe ukuba iNkosi imncede aqonde ukuze indaba yomnikelo iphakame kakhulu ngolu hlobo loba silapha nje kungenxa yomnikelo. Nyaniso khona sizalifunda izwi eli elithi uThixo wanikela ngonyana wakhe. Kodwa phambi koba sifunde elo lizwi, ndithanda uba sijonge izwi likaThixo elithetha ngendlela ekumele uba sinikele ngayo. Sofunda incwadi kaMalaki, isahluko sesithathu, soqala phaa kuvesi 8. Amazwi athi, umntu angamqhatha na uThixo ukuba nindiqhathe nje? Kukho umbuzo amfundi, uba umntu angamqhatha na uThixo ukuba nindiqhathe nje? Kukho iphawu lombuzo apha mfundi, ngoba ke enyanisweni uThixo uthetha nabantu bakhe, uThixo ufundisa abantu bakhe ngaye, ngemimiselo yakhe nangamasiko akhe uThixo. Ithi xa ugqibezela nithi ke sitheni na ukukuqhatha? Nithi ke sitheni na ukukuqhatha? Mfundi, abantu banelungelo lokuba babuze kuThixo, abantu bakaThixo. Kukhona umntu ondikhuthaza kakhulu eBhayibhileni ngemibuzo yakhe, amane ubuza kuThixo, uDavide, lithi izwi lenkosi, wayemane ubuza kuThixo. Ndikhumbula ngeli xesha kuthinjwe abantu bakhe kwindawo ebehlala kuyo, ilizwi lenkosi lithi uDavide wabuza kuThixo uba abasukelena, wabuza kuThixo uba abasukelena. uThixo wavuma wathi ewe, makabasukele. Ndikhunjuzwa ngulo mbuzo ubuzwa ngabantu uba babuza kuThixo uba batheni na ukumqhatha. uThixo kuvesi 9 uthi, kwizishumi nemirhumo, izishumi nemirhumo. Namhlanje sifundisa ngokunikela kuThixo
sifundisa ngezishumi, siphinda sifundisa nangeminikelo, imihumo kuThixo. Elizwi lithi nemihumo, kwelinye iBhayibhili belizawuthi umnikelo. Liqhubeke lithi niqalekisiwe ngesiqalekiso, noko ke niphikele ukundiqhatha, nina luhlanga ndini nonke niphela, niphikene undiqhatha, nina luhlanga ndini nonke niphela. Kuvesi 9 lutshoyo ukuba abantu bayamqhatha uThixo, bayaqhubekeka nokumqhatha uThixo. Lithi ilizwi lakhe bonke abantu kule vesi baphikele ukumqhatha uThixo. Le nto isifundisa uba ngelinye ixesha ayibi ngumntu omnye omqhatha uThixo, iba ngabantu abaninzi. Le nto mhlawumbi yayisenza okanye yayisenziwa kuba abantu babesithi ngeli xesha bathethe bethetha ngokungawenzi ummiselo kaThixo, nokungalenzi isiko likaThixo lokunikela, ngoba ukunikela lisiko likaThixo, ukunikela ngummiselo kaThixo. Masifunde uvesi 10 uthi, ziziseni zonke izishumi endlwini yobuncwane bam, ize ke kubekho ukudla endlwini yam. Ziziseni zonke izishumi endlwini yobuncwane bam. NguThixo lo uthethayo, ayingomntu. NguThixo lo uthethayo, ukuze singabantu bakaThixo sazi ukuthi simele ukuba sinikele phi. Lithi ziziseni zonke izishumi. Ndiyacela ke mfundi ukuthi uyibambe laa ndawo ithi zonke izishumi, ngoba sizayicacisa uba sisiya phambili nokufundisa ukuthi ithetha ntoni le nto yokuba zonke izishumi. Ubekwe umnwe pha kula zonke, ubekwe umnwe, ngoba kuzawufuna sicacisile phaya uba ngelinye ixesha isishumi siyabhida ngokwendlela mhlawumbi sithi singacaciswanga kakuhle kuloo meko okanye kuloo mntu ebefundisa, angacacisi kakuhle uba yintoni isishumi. Ithi ke pha, ziziseni izishumi endlwini yam zonke yobuncwane bam, ize ke kubekho ukudla endlwini yam. Ngokuba nindicikide ngale nto, ngokuba nindicikide ngale nto, ngokuba nindicikide ngale nto, ngezishumi nemihumo, lithi ilizwi likaThixo. Ngokuba nindicikide ngale nto, lithetha ngezishumi. Uyabona ke ucikida, ucikida mfundi, yinto ephangaleleyo kakhulu. Xa ucikida, le nto kuthiwa kukucikida ihamba nokuthi le nto uyijongisise okanye le nto uyivavanye, uyivavanye. Mhlawumbi ndibaleke elo gama ngoba ibizawuthi enye inguqulelo, test me in this. Ibizawuthi enye inguqulelo, kodwa le ithi nindicikide. Elaa gama lithi nindicikide libalulekile ukuba silibambe nalo, ngoba uThixo awukwazi kuye uthi ukleyime okanye ubange intsikelelo kaThixo ungazikhuphi izishumi zikaThixo. Awukwazi uthi ndisikelele Thixo le into ungakhange uqale ngayo. Awuzuzifumana ezo ntsikelelo, ayizo zakho, ngoba lithi phaya kwezaa vesi esizifundile, umqhathile uThixo xa izishumi unganikeli ngazo. kuThixo awumcikidanga, uThixo awumthestanga.
Ndiyambulela ke uThixo mfundi ngoba ndifundisa kuwe namhlanje, ingene kakuhle le mfundiso yahlala kwabam ubomi nasentliziyweni yam. Ndiphila ngale mfundiso yoba ndimcikide uThixo ngokunikela isishumi sakhe. Apha kakuhle mfundi wam, sisathetha ngesishumi sikaThixo, sithetha banzi futhi kufuneka uba sinabe kule ntetho yethu yesishumi sikaThixo, ngoba uba noyidibanisa nenye into iza kubhida. Apha sithetha ngesishumi sikaThixo. Sizawuchaza ke mfundi uba njengoba siqhubeka sifundisa uba yintoni isishumi sikaThixo. Uyaqhubekeka uverse 10 uthi nindicikide ke ngale nto utsho uYehova Mikhosi ukuba andisayi kunivulela na iingcango zezulu, ndinithululele intsikelelo kude kungasweleki lutho. Utsho uYehova emveni koba esichazele into yoba masiyenze, the masimcikide kuqala ngozikhupha, sibe sesijonga mfundi ukuba nazi ke ngoku iifestile azivulwa ngumfundisi, iifestile azivulwa ngumshumayeli, iifestile zivulwa nguye uqobo lwakhe. Wayenza kakuhle uThixo le nto ukwenzela into yoba singasoli mntu. Uba izishumi zakho uzikhupha kakuhle, yonke imirhumo kaThixo uyikhupha kakuhle, akukho sizathu esinobangela uba iifestile zingavulwa nguThixo. Akukho nto inokunqanda mfundi ukuba uThixo athulule intsikelo yakhe phezu kwakho. Lithi izwi kungasweleki lutho. Eli gama ke lithi ukusweleka esiXhoseni lithetha into engekhoyo. Fundi, xa unobhekabheka mhlawumbi inintsi into oyisweleyo, inintsi into engekhoyo, nditsho ebomini bakho nje kungekabikho nto ziphathwayo. Ezi zinto uThixo athi uza kusikelela. Ndiyalithanda elinye iBhayibhile endilifundayo fundi, intsikelelo lithi sisiphiwo. Intsikelelo lithi sisiphiwo. I-blessing is a gift. Intsikelelo lithi sisiphiwo. Ndiyalithanda elaa Bhayibhile, linditolikela kakuhle kwezinye izinto endifunda lona ndifunda ngazo. Le ntsikelelo ziziphiwo. UThixo akuphi into, uthi xa uyijonga uboma, Nkosi yam, uba bendingayiphiwanga nguwe Jehova ngendingenayo le nto, uba ubungandiphanga yona Thixo. Ziyehluka izinto oziphiwayo, ziyehluka izinto oziphiwayo. Khona into othi xa uyijongile uqonda uba akukho mntu ebenondipha le nto. Yintsikelelo ke leyo, yi-blessing. Ndifuna uyiqonde kakuhle uba zikhona izinto ezingasuki emntwini ozidingayo ezimele uba zisuke kuThixo uqobo lwakhe. Ndiyakhumbula mfundi, iyandifikela ukuba njengoba sishumayela sifundisa, ukhona umshumayeli okwathetha ilizwi ngenye imini eshumayela ngentombi enethombe legazi. Uthi lo mshumayeli xa ecacisa, uthi kudingeka ukuba uchukunyiswe sisandla esingasesomntu ukuze uphiliswe kwisifo esingakhange sidalwe okanye sifakwe ngumntu kuwe. Kudinga ukuthi uchukunyiswe sisandla esingeso somntu. Kwacaca mfundi ukuthi zikhona izandla ezabantu, kodwa there is a hand. Sikhona isandla, sikhona isandla, supernatural hand of God, isandla esingafaniyo
nesomnye umntu. Ndizama ukuthi ke mfundi, xa ethetha loo nto lo mfundi, ndivukela yiloo nto xa ndithetha ngezifestile, ndithetha ngezi gifts, ukupha mfundi uThixo kube nomona umntu obukeleyo xa esikupha ii-gifts zakhe, because intsikelo kaThixo lithi izwi kwincwadi yeDeuteronomy, uyawuyithoba intsikelo yakho uThixo ukuthi sibe sisizwe esinanziweyo, isizwe esiyinqobo, isizwe sikaThixo. Ndiyamthanda lo verse 10 xa igqibezela athi ndithulule intsikelelo. Elalizwi lithi intsikelelo lilo eli libangele uba ndithethe izinto ezinintsi kangaka mfundi. Elizwi lithi intsikelelo libangela uba ndithethe ngee-gifts akuphe uThixo, izinto ongenaziphiwa ngumntu, avule iifestile zakhe zezulu, kwehle intsikelo kaThixo ongenawuyiphiwa ngumntu. Ikhona oyiphiwa ngumntu mfundi, kodwa oziphiwa nguThixo uyayiqonda. Noba uThixo usebenzise umntu, uba lo mntu ebengenawuyenza ngokwakhe, ebedinga uchukunyiswa nguThixo ukuze aye. Ndiphila kule ntsikelelo kaverse 10, ndiphila kule ntsikelelo kaverse 10 uba iifestile zavuleka mfundi. Iba mfiliba ke mfundi, iba mfiliba ke, futhi iba nemimoya ento iyitshalenjayo into yowunikela, iba nemimoya eyitshalenjayo into yowunikela. Ngeli xesha lisebeze umoya ongendawo ufuna unikela, asebeze umoya ongendawo. Sizayijonga mfundi siyibone ukuthi intsikelo yona ukuza iza ngomnikelo. Awukhanga noba singayijonga ngeliphi ihlobo. Ithi iBhayibhile kwincwadi yabaseGalati, ngoba sekufike mfundi ukuthi ndigxininise kaloku umxholo wam, ngoba namhlanje ndohlukane nawe, usazi uba kukho izibhalo eziyisekelayo indaba yomnikelo. Lithi ilizwi lenkosi kwincwadi yabaseGalate chapter 6, mfundi ndiyacinga uba nguverse 6 lo esizamfunda apha. Lithethela kamandi iBhayibhile kulaa ndawo, phaa kuverse 6 lithi, makathi ke lowo ufundiswayo ilizwi abelane nalowo ufundisayo ngeento zonke ezilungileyo. Ndiyamthanda lo verse 6, uthi makwabelwane ngezinto ezilungileyo. Izinto ezilungileyo ke mfundi yile endisandayithetha uba ii-gifts zikaThixo zilungile. Lithi izwi lenkosi, ndizalikowuta nje kwincwadi kaYakoba, inintsi fundi into ethetha ngomnikelo. Wake wathi omnye umntu xa ethetha ngomnikelo, iivesi ezithetha ngezithembiso xa uThixo ethetha ngomnikelo kuzo zi-over 2000 eBhayibhileni, zi-over 2000, zingaphezulu kwama-2,000 iivesi ezithetha ngentsikelelo kaThixo esemnikelweni. Uzawubona mfundi ukuba umnikelo yenye yezinto, okanye mhlawumbi masithi iBhayibhile ithethe kakhulu ngawo, ukuze thina bantwana bakaThixo sazi ukuthi xa uThixo, umzekelo, apha ebabhalini belizwi lakhe, ubona umbhali ethetha ngamazwi amanintsi, nokwanda kokuthethwa kwakhe, ethetha ngaloo nto athetha ngayo mfundi. Uboyazi mfundi, uboyazi ukuthi uThixo uyixabisile loo nto. Xa iphindaphinda uThixo uyithetha, uthetha ukuthi uThixo uyixabisile loo nto. Indaba yomnikelo ixabisekile mfundi kakhulu. Lithi apha sabelane ngezinto ezilungileyo.
lithi phaya kuYakobi, yonke into esisipho esilungileyo ivela kuThixo. Ndiyamthanda kakhulu uverse 7 uthi, musani ukulahlekiswa, uThixo yena akasingokuhlekisa, kuba into athe wahlwayela yona umntu wovuna kwayona. Into athe wahlwayela yona umntu wovuna kwayona. Bawuyijonga kakhulu indaba yembewu ezwini likaThixo, yindaba njengoba ndilungisa ukuhlala mfundi, uzayijonga uyibone uthi uThixo uyixabisile indaba yembewu ezwini lakhe. Thetha kakhulu ngembewu uThixo ezwini lakhe, kakhulu